Azwelonke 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 bantwana benkosi emva kwemini ndimapha egameni lekomkhulu lesi sizwe samaXhosa ukuthi nonke abalapha ekhaya emva kwemini njena besuka kwindawo ngendawo zohlukeneyo behloniphekile kwindawo baphuma kuzo bayamkelwa kwelikomkhulu likaZwelithumile ndimegameni ke lekumkani elithi onwabana apha kukokwenu ngalomazwi ke bantwana benkosi namkelekile ngeba ndithikhulana ibhatyi kodwa ngenxa yele weather nawuzinxiba nenje njalo kodwa niyaziba namkelekile komkhulu enkosi azwelonke ulutsha lakowethu omama notata umlisela nomthinjana bazali bami njengoba sekutshiwo mna ndingusonwabile kwaMangcotywa ndiphuma kwiziko lokugcina amafa nembali zelizwe lakowethu eliziko lalo lipha ePitoli ndinzelelwane yalapha eMthatha uqhinebe uquququ sithonga sithathu somlolo nkonjane Papa Muffin ndiziva nami ndinelunda xa kuzalwe kumkani yethu bakaloku amaqhinebe athi azibalula kwimfazwe yaseGwadane ngexesha abelungu bebebhokile ngexesha ebelinzima kakhulu ikumkani uyinza azanzolo uthi xa kuliwa le mfazwe emveni bale mfazwe iphelile athi apha bekunamadoda ebedubula kathathu asogqiba aduke namahlathi alahleke ehlathini uquququ badubula kathathu basogqiba balahleke ehlathini loo nto ithetha uba ke ngesilungu le nto kuthiwa igorilla warfare yaqala ngooguququ aba bengamaphakathi bencedisa uzanzolo xa umlungu ebebhokile amanye amadoda ngabaze lo xesha elo kunzima umlungu amanye joyina komlungu lo kodwa uquququ kawazibalula wajona kwelicala likayinza yiyo ke lento sithi ke namhlanje xa ikumkani izalwa asazi lo nyaka uzayo bakoba njani na zwelonke ngani ngoba ngexesha lokuzala kwakho ngathi zawuza nentlutha unopotyi akwazi uba beseziko iphela indlala kubantwana bakho mhlekazi zonke izizwe ziyavuma into yokubana ikumkani yethu izawuthi igqibe le minyaka ihafu ekhulwini bonke omongameli behlabathi bayavuma into yokubana lo nyaka uzayo awuzufana neminye iminyaka thina njengequmrhu lokugcina amafa elizwe lakowethu ndiyafuna uxolisa
into yokuba nakhona amagosa aselehambile eleqa izinto ezihambayo ngoba lethi igalelo kukukhumbuzana nokuhlaziya ingqondo zale mvelaphi yethu. Eli culo beliculwa apha nguMandlangisa, liculo beliculwa ngumfundisi uTiyo Soga uMazaleni, apho abafundisi emveni ba intonga zibethwe zaphela zingwevu ozanzolo aba iminyaka engangekhulu elinamashumi amahlanu. Ezona mfazwe kuneminyaka elikhulu elinamashumi amahlanu, ezilikhulu apho zilolo kule mihlaba sempuma, kule mima sime kuyo. The longest war out of the 150 years, imfazwe yasemlanjeni yalo lapha ngaphesheya. uMazaleni uTiyo Soga lo besimkhumbula kule minyaka idlulileyo, ngoba lakhe lapha kuCentane, uthi emveni bakulozo mfazwe xa ebuya phesheya kolwandle evela ufunda, uthi Thixo abantu bami basasokola nangoku lizalisa idinga lakho. Ivela apho le ngoma bayibinguwana mhobe wesizwe sakwaXhosa. Kulonyaka kumkani uzolonke besikhumbula ukuzika kwemendi siphaya eThekwini, kwayona lembali sithetha ngayo yokuzila kwemendi ibikwa ngabantu bethu babesuka apha kwezi ndawo simi kuzo, bethathwa kusithiwa mabahambe bayojoyina le mfazwe. uMzantsi Afrika ngelo xesha elo ujoyina kwicala lamangezi, bemka apha bezi-prisoners of war, bengamakhoboka. Sikhumbula uSotashe athi uMqhayi xa mbiza uCitashe, yathi lo nqanawa xa izawuzika, wathi izana amagorha kowethu yifane njengamagorha kwinzonzobila yolwandle. Besikhumbula ke ikhulu lokuzika kwemendi, lo nqanawe leyo yodumo. Xa izawuthi uMqhayi nihambile nina, le nqanawa umendi yendisile. Sithi ke nina Mgqeku, abantu abatsha bakowethu, kufuneka ninqonqothele nilifunde ilizwe lakowethu balisuka phi na. Thina ke ugalelo lethu kule nto enzeka apha yonke phantsi kokumkani uzolonke kukukhumbula into yokubana ezimbali ibala lapha eMzantsi Afrika zikhumbula kakuhle. Abantu amaninzi abayazi into yokubana ikhulu leminyaka 150 elamakhulu elamashumi amahlanu, ikhulu 100 years kwaliwa apha kule mihlaba yabo omkhulu. Ibhambatha le kwaZulu Natal lamagqaba nje ndiwenzayo ibekho nje ngo1906, kodwa uqale ekuqaleni iwars okanye imfazwe ezininzi ziluwe ngoba omkhulu. Uyawufumanisa into yobana abantu baseMerika xa befika eMzantsi Afrika, uthi uDonald King xa efika apha
umdlalo emanqindi odume uyaqala uze eMzantsi Afrika kuyabuzwa phaya eGauteng ba ufuna ubona bani na athi I want to see those Zulus, they must come here. Ucimba wonke umuntu omnyama lingumZulu. Akazi nobana akhona amaXhosa. Akabazi nobana bakhona abantu. Akhona amaNdebele, akhona amaSwazi. Sithi ke igalelo lethu thina kukhumbuzana. Sizawuphuma na incwadi eqingqiweyo yokuqinisekisa into kubana abantwana bethu bayifunde lembali ba abantwana bethu bawuthi xa befunda lembali bashoshe bakwazi ukuqiniseka lento kuthiwa confidence. Apha kunamangcwaba enkosi zethu. Abantwana bethu bakwazi uya kulamangcwaba ngoba kukho nto ikhoyo. Kodwa xa uya eGauteng usiya kwi-Cradle of Humankind. Khona isite pha eGauteng kuthiwa Cradle of Humankind, for khona ihotel, for khona yonke enye into. Ufika khona into kuthiwa zi-interpretation center. Ufika khona ntoni ubuxhakaxhaka obukhoyo namhlanje. Kodwa kungcwaba likaPhalo uyabona nje sign ethi kuyiwa kwaPhalo kodwa ufika kungekho nto. Zezi zinto ke phansi kwale King Zwelonke Royal Trust esibambisene nazo into kubana ukumkani besibonisana baphakathi uMinister uNathi Mthethwa uNyambose sibonisana ngalento into kubana kufuneka ngoku lamangcwaba adeclarishwe as indawo ezibalukileyo zokuhambela kuze abantu bafunde ngayo, bafunde ngalembali, bafunde into bana ilizwe lakwethu lisuka phi na, nabakhenkethi bakwazi into bana bazokufika apha. Into nje ezimbini enokuzikhankanya le ndawo yokuGatyane eForvyse Bloemfontein singayigqibi. Yaziwa le ndawo yaseForvyse njengendawo kutheni iForvyse xa ndiye ekugqibeleni kutheni le Forvyse kumkani kusithiwa iproduce abantu abaninzi kangaka nje abalwayo. Kumkani khumbula into bana besukumaqhekeza apha wena uthatha olu hlobo. Ndiyafuna ukuyikhankanya lento into bana iForvyse yeyona ndawo apha eMzantsi Afrika ethe yaveza abantu abaphuma edabini abaqinisekileyo, yeyona ndawo enembali kuMzantsi Afrika wonke. Uzokutsho nakwezi mpizilo apha ekugqibeleni omaqhekeza osicelo mantyi obani into esawuthi qiniseka uba yenzeka apha yile liberation route mhlekazi uba izokufika nalapha, so that ezindawo zimephe kube khona ii-sites, so that ezi sites ezi zikwazi uba ziqhubeleke zele ndawo ibheke phambili. Ndiyafuna ke mhlekazi, ndiyazi into yokubana ndimenywe nguwe apha, into yokubana ndithi kuwe Zwelonke sizawuphinde sibuye zonke into sizikhankanyile apha phakathi mhlekazi sizawuqinisekisa into yokubana ziyenzeka wonke unyaka, sizawuqinisekisa uba ziyenzeka ezo nto ezo. Lo mbhalo ulapha xa ujongile ubhalwe SATMA nantsi i-Research Council inxalenye yale nto iyo ke zawuthi iqinisekise ibambene neSATMA le yenza le birthday yokumkani. Nizawucula kamnandi phantsi kwale SATMA yekhokelo uMbixane ile ndiyichampionayo nationally. Nonke nilapha nje sifuna le moto kumkani iwinwayo kwaSATMA ke izowinwa apha kuGatyane. Njengoba ke ndisiya kuwe Zwelonke ndihlala phansi ndithi uMandlangisa lo ndimenywe ngoku mkana ndiyabazi abantu abandihlalisa. uMandlangisa lo kwi-SATMAs nguyena mntu ucula
amaculo ayilento kuthiwa yi-traditional ngecawe. Kutheni singeke sibe nomuntu ophuma apha azibalule? Akasekho usaba ngoku, funeka siveze omnye usaba. But abaphume apha kuGatyana naba bantu bakhona, le moto ke iphume izowinwa apha, kuthiwa umuntu ophumayo esiyapha kumkani ndiyazi basabe seKapa silotshe SATMA pha, and sifuna ibhasi ziphume ziye phi eNorthwest ziye kule program. Yiyo le nto ime apha emva kwam, hayi iphethwe ndim national mhlekazi. And loo nto leyo ndithi funeka yenzekile ngohlobo olululo, sayiqala incinci sayikhulisa kule ndawo kuyo ngoku. Sithi phambili ke kumkani yonke le nto ihambe kakuhle. Ndawucela uxolo ngoba mde kuba nam ndinemincili ndimde ngokwam. Enkosi. Siyabulela kakhulu CEO ye-National Heritage and osinceda uba sibambe amasiko nezithethe zethu.